Gua tɛt malɛ. Tämɛ ɛn ram mi dɔ̱ŋ bi message mɛ lɔ jiɛ ɔ. Ku dɔ̱ŋ cɛ bi jany thin. Ɣän ku message kuɛ share. Ɛn jɛn ɔ kuɛ share. Gua̱thni diaal kɔn dɔ̱ŋ la share message ni kɔn thin. Dhɔran cärkɛ min dɔ̱ŋ cia jiäk kä nɛy diaal. Ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk. Ɣöö cikɛ ben dhɔran. Ɛ jɛn puɔ̱ɔ̱dɛ nɔ. Malɛ i̱ do̱r tɛ ram mi cɔl kä WhatsApp. Dɔ̱ŋ bɛ wee ŋuɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r. Tɛmɛ kɔn cakɔ ben kä. Tɛmɛ mi liɛŋ ɛ kɛ di mɛrɛ ɛ moc kɛ sam raan yɔt ɛlɔ̱ŋ kä la wa gaak yɛ kä la nyɔɔni ɛ yɛt. I don't know what to do. Kɛ di mɛrɛ ɛ moc kɛ ŋa̱t dɛm. Wä mi liɛŋ ɛ tɛmɛ raan la tɛ do yɛ lɔ̱ŋ. Okay. Okay, okay, okay. Ai, ɛn tämɛ, ɛn tämɛ. Ya salam. Okay. Gɔaa mi liŋ yɛn a kä cɛ gɔaa. Ɛn tämɛ jɛn cia liŋ ɔ. Dhɔr ja ca attack. Ca nɛ confirm kɛ channel ti gööl. Gua̱n diaal kɔn dɔ̱ŋ cia liŋ. Ɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw dee ci wä. Cikɛ ben yakä ben ɛn around area ŋɔmɔ. Tämɛ te ruac thokdan. Ruac lat kɛ riaŋ ca attack kɛn. Kɛn jɛn area mɔ wä dhɔr cɔal i̱ Bor. Ŋäc yɛn ɛ bä nɔmɔ. Nɔmɔ jal ɛ rɔɔdɛ nɔ. Ɣän ɛ wi̱cdun a te cuŋä yɛn nɛy ti kɔn te raar gua̱a̱thnikun diaal. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱a̱thni la gɔ̱a̱r kɛ ŋɔak kä Facebook ba ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ gɔ̱a̱r kɛ ni kɛ tɔ̱rɔ dɔ̱ŋ kɛ nyin Facebook. No. Cɛ tuɔɔk ɛn ɛmɔ cikɛ ben wi̱cdɔɔni ɣöö ŋu ba lat ɛ kɛn ɛn wäri rɛy dhɔaar. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ bekɛ kɛ ɣöö tekɛ kɛ mission. Tekɛ kɛ mission, mission diɛn ɛ mission ɣöö ba nɛy kɔn ba kɛ näk kɛn. But rɛwdɛ tekɛ jɛn ɣöö we don't care about this. But bä lar yɛ bä. Ɛn tämɛ tekɛ rumors bä tia wee bä. Mi ji̱ ram mi ti Bor. Ni ɛ rɔɔdun tekɛ mi alɛ rɔɔdɛ Bor nä. Ɛn mɛ cualɛ Red Belt. Duuniɛn go̱o̱rɛ wä bɛ rɔɔdɛ rep kɛ kɛn nɛ kiɛn ɛ tɔ. Ɛn tämɛ tɛ ram mi ci ŋä pac jɛ kä message tämɛ ram la deputy duŋ Red Belt. I̱ diɛw kɛ jɛ cär mi ca nä. But then cu kulɛ wä lar ca lar Galuk. Kanɛ ni confirm. But tɛ nɛy ti jakä ca jɛ kä message more than three people lar kɛ jɛ Galuk ruac mɛ ca lat Bor ca wee ca kuäär. Ko kɛ nhiam ca wee kuäär Red Belt ca nä. Tämɛ ca lɛ bi nyɔk kɛ lat i̱ pay tuɔɔk ni thian nɛ mɛ kɛ wäär nanä kɛ. Tämɛ ca lɛ bi lat i̱ dɔ̱ŋ dee la deputy dee. Kua̱l lɛ lar yɛ yɛn i̱ la cual rɔɔdun i̱ kɛ yɛn nɛ kumɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn mi wee wä tɛm mi wä tuɔɔk kamädiɛn ba wi̱diɛn ba wä riet yɛn nɛy tɔ̱. Run ba wee ca Nuääri ca kɛ wänä. Kä kɛ yɛn wiaa rɔ̱dun la̱th rɛy waŋ ko̱r thɔ̱ŋ mi. Ko̱n ɛmɛ ɛ ɣöö mi la la̱t kɛ la plan. I don't know ɣöö bi nɛ luäŋ kɛ lät yiëëdi. Mi nhiam cäŋ ëëdan mëë ci Riek Gai Kok mëë cɛ ben. Mëë cɛ ben kä Köpɛ. Ciɛ na dee ya bä ca ben, ca ben bok ri̱i̱n nhial kä Laŋken kɛnɛ Wuror. Ɛ tämɛ wur cual Gatwec Kulaŋ. Ɛ jɛn ɔnɔ ko̱r ɛn tämɛ ca ku nööŋö. Gatwec Kulaŋ kɛnɛ mɛ cual i̱ Dollar, mɛ cɔɔl rɔɔdɛ governor kɛn ku la ni̱n tämɛ. Ɛ malɛ kulɛ bee kɛ ja̱a̱ni. Lakin wä kɛn kɛ nɛy ti kui̱ kɛ ŋɔak la wä kɛ kɛ kɔn i̱ ca ku wä kɔn biɛŋ gua̱n tɛr. Bɛ min lät ɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny bɛ kulɛ lɔ la̱t cɛ na cɛ wi̱c na bɛ confuse ɣɔn mɛ cɛ na bɛ da̱a̱k. Kɔn tämɛ mi la bekɛ kɛ i̱ tɔ̱ kɛ mali kɛ mali kiɛn iti kɛ ti la ba bä da̱a̱k ni kɔn kɛ kɛ. Cikɛ mali i̱ yɔ ca kɔn ku bi da̱a̱k ca kɔn ku luäk kɛ dääni. Ci mëë ca wee cieŋ ëë tɔɔk mi yɔl i̱ wee kɔc kä Köpɛ. And then cuɔ Laŋken kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ Wuror yuɔ yɔ̱a̱n mac. A jɛn ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛn Gatwec Kulaŋ ɛ kulɛ lɔ ben pan ni ɛ wanɛmɛ. Kɛnɛ la mɛn ɛn mɛ la cɔrɔ dɛ governor. Ɛŋu kun a lɛ nä walɛ. A jɛn ɣöö ji̱n bi ŋa̱c ɣöö nɛmɛ plan. Plan mi ca rialikä. Ɛ plan mi ca rialikä. Ɛ ɣän ji̱n share ɛ message. Kɛ ɣöö bi nɛ kɔn bä wi̱i̱diɛn ti jɛn ɛ. Tämɛ ci thaarɛ yɛ thuɔ̱k. Bä wä lät ɛn bia tɛmal.